Ngawilatin Sri Bupati, kutang tinggal jiwaning seni. Tayang miper dinang pasar ageng ring Betawi. Iya. Bah. Déwa Ratu Agung. Tan ja kateka amat. Tan ja kateka amat liang. Suka wiryawan baita pati tiang tapangan lamun jani. Bah. Napi, napi sané makawanan? Apa né ngranayang? Mekasané mangkin. Ida Betara Dalem sampun nadeg nata iriki ring jagat Gelgel. Mangkin Ida sampun mapupasih. Sira Dalem Watu Réngon. Béh. Wiwitan Ida wénten iriki ring Gelgel. Napi-napi sané makawanan. Béh, Déwa Ratu Agung. Dokerin Rahang Majapahit, samian-samian malinggih irika ring samprangan. Mangkin Ida Betara Dalem Ketut iriki malinggih. Puniki wiwitané. Paman, Ida kala pamadegan sira rakan Ida, Ida Betara Dalem Milih. Irika ring samprangan. Tan éling ring angga. Tan éling ring panjak. Kadi rasa ngambul, ngambul bau danda, danda mantri, pepatih makejang para arya konyang ngambul. Bah, wénten siki iriki. Sira Arya Kebon Tubuh. Nylusup ka désa-désa ngerah arinira Déwa Ketut. Rauh ka panak Ida. Kacunduk sareng Ida Betara. Ditatkala ring pajudian genah Idané. Disampun Ida kacunduk, mabaosan Ida. Nawegang titiang Ratu, Ratu Cili. Cili kénten. Kondén dadi raja apa kaon Cili pinaka pangajeng. Nah, Paman. Ngudiang Paman lain labuh seka mai ngetut pamargan gelah anak ada apa? Béh. Nawang, nawang, nawang titiang Ratu Betara Cili. Santukan rakan Ratu ring samprangan tan éling ring angga. Tan éling ring panjak. Titiang rakriana tepuh-tepuh. Jangga benak palungguh Cokor Ratu. Pang prasida nadeg naga irika ring samprangan. Wah, ya ora. Nyawis, nyawis Ida Betara. Dwagung nah, Paman. Gelah nyak nadeg nata sakéwala ada apa kita gelah usah. Wéh, napi, napi, napi. Nyak gelah nadeg nata sakéwala sing disamplang. Lén kén disamplang dija gelah nyak. Wénten baos Ida Dalem. Béh. Kadi rasa égar sira manah Arya Kebon Tubuh. Inggih Ratu Betara Cili. Yén sakadi kénten baos Ratu. Titiang madué tegal irika ring Gelgel sampun kapuluangnya. Nika jaga katur. Gumin titiang katur anggon pang prasida nadeg nata palungguh. Nah, Paman, Paman, yén suba kéto, gelah nganggo Isin kena mamané. Béh, kadi rasa dia. Ada, Bang. Né paling melah adi katala kal kelur. Tut, tut, tut. Bang sing titiang beli dini cai ngewel-ngewel. Lantang basang ciné tut magending. Aduh, ngelarang. Ia sing amat-amat liang benah cara buka jani, Beli. Sané ngawanan liang. Ané ngawinang liang. Aduh, raga madauh jani lakar majalan, kemo nganginang sing kéto. Oh, bener. Oh. Nang lanturang, lanturang igal cai. Ada apa? Oh. Sing kena pacang alih tongos, ija kadén pelakon nikah. Oh. Ija ajak ni, Cang. Cara raos beliné busan. Ané ngranang ya. Raga majalan, teka uling mau nganginang artiné apa? Artiné raga apa adané sesukat Ida Betara Dalem kéto té raosang. Oh. Suba kayun madeg nata jani dini di Bali lakar ngétang jagat Bali. Saja, saja, Tut. Mapan ané malu beli. Ragan Ida sira Dalem Ilé kéto ké sugra titiang. Saja, sing éling nang anggo. Sing éling. Sabilang lakar ajak parum dini di Kerta Paseban jeg sing taén teka malu. Jeg setata nglén-nglén to ti mawinang jeg makejang para patih pangabih-pangabih Ida kanti ngamul lantas. Saja, saja, Tut. Nah, jani pamekas Ida sampun nadeg nata. Suba lantas madeg nata, Ida kaadeg nata mapan arin Ida sané nomor telu sing nyak, Kang Dawang. Sing nyak. Sing nyak mapan Ida lakar ngelar usada. Nah. Ngineng apa adané jaran selem ané maikut lantang to. Saja, saja, Tut. Sangkala jani beli, aduh. Yan moné kaluihang Ida ngamong jagat, Tut. Oh. Ya sing rérén-rérén yadnyané, Tut. Mapan puri suba apa adané kawangun. Saja. Kadasarin ban yadnya ané jani lakar kagelarang sing kéto. Saja. Mapan Ida tan lali nglarang yadnya, ngiring minakadi pamargan sané dumunan. Yan raosang alih jani lantas uling pamargan dinasti Sri Kesari Warmadewa. Pangatekan sira Dalem Béda Muka. Da sira Ratna Bumi. Ratna Bumi Banten. Saja. Kalanturan pan dinasti. Jeg sing. Kepakisan. Oh. Né nyancan-nyancan matintingan. Jeg sing taén-taén pegat yadnya né. Ah, onyang mukutang. Mapan jani dasar iraga mayadnya to apa? Apa dasarné mayadnya? Dasar iraga mayadnya madasar ban tatwa susila kalawan upakara. Nah. Kéto nang orang. Aja. Jani yan tatwa gén lakar gelarang. Susila. Sing lantas jalanang susila patuh kén yadnya iraga sing misi payas. Aja. Bah. Né, ba jani, Tut. Man. Mapan yadnya Ida sampun mamargi. Patut duur Ida Anaké Lingsir. Pang pinaka pamuput yadnya, nodia yadnya né pang ada né maang pawarah. Pang ada ngemaang pawarah-warah sing. Pang majalan ané madan resi yadnya né. Oh. Jani paling melah Ida Anaké Lingsir jani tunas. Yan iraga ini ngajak cang ini mirip sing idang kalau ngajak. Sini. Wah, yan moné luihang yadnya né. Banyak bakti ring Ida Betara. Kopi dulu, kopi dulu. Nunggal maring Cahyan Ida Anaké Lingsir, bawa téja lan bangoné nunggal. Pinaka anak suci. Apa ané madan sulinggih? Ri sementara kita yang meraga pandita. Tansah mangarah sira. Mapan ri nasa-nasa ana wong raup-raup marikanang saba. Méh, méh, ana wong raup. Inggih sugra titiang nawang-nawang Ratu Rangga. Sugra Ratu. Nawangang. Nawang-nawang ring tiang Ratu Rana. Yén masakan daya sira. Napi to, napi? Iya. Aduh, iya. Kadén bapa sing lemu negak. Napi suryan Ratu titiang? Dong ling tuni pancening kauk-kauk. Nggih, Ratu. Beneh ngelingang dija ya ada nak kauk-kauk sing kena. Yan kéné baseken asané nangkil nang bangun nang raga. Pang ten, rana nangkil seken. Ah. Ling tuni ba negak. Hah? Ling tuni pancening ba negak ditu. Wau titiang. Mara saja nang. Ya. Ana istri. Ampun nang tu. Ampun tu, sampun. Ampun répot. Oh, ada nak maang kopi. Ampun, sampun. Kopi, bo. Ampun. Téh, téh. Don, don, ampun. Téh sing. Don. Wah. Yan kéto susunya, susu. Don. Ah. Kena bané ya mamah, Jan. Napi man pilané menika ka di jaba tawendan susu? Kadini nagih susu, ci nangkil sing apa-apa ka griya. Saja. Yan bena nangkil ka griya patut tatadeng ibonang canang, yan apa. Wé bénjang mangkin bas kosar ring jaba tu. Lali titiang. Oh, mapan pajalan panceninge ka gesona. Nggih. Sing inget ngaba apa. Nggih. Nah, sing kéngkén. Yan boya karuan sing ngaba apa, kangguang masih sing apa, Iya, iya. Apa niki? Bolak-balik monto. Nggih, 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 nggih. Jani ané takon nang bapa. Apa maka jatine buka ka geson kadi pancening nangkil tumbén buka jani ka griya. Nah, puniki tu antuk mapan ring puri. Puri Gélgél sampun matangi. Ida Dalem sampun nadeg nata. Mangkin upakarane pang prasida puput. Kal nglarang upakara. Nggih. Ditu di Gélgél. Tut. Ané malu pancening. Irika ring Samprangan. Dugas di Samprangan jeg biut. Biut. Biut panegara Bali. Inggih. Apa mawenang? Ulune sakit kepala. Oh, ulu sakit kepala. Jani pang pancening nawang bapa ngori. Ah, nggih, punapi? Mapan Prabu nak pawakang gumi pancening. Tut. Jani panjake nagih pang Ida Dalem Ketut. Ané madeg nata jani né pang sida ja Ida dadi nata di Bali, apa mawenang? Napi sané ngranayang? Mapan Ida ané malu sida nulad pamargan Ida Betara Siwa. Tut. Cén ané orahang bapa pamargan Betara Siwa. Dugase pamutarang Mandara Giri ditu di Ksirarnawa. Di Lautan Susu. Oh. Jani yan ada iraga demen ngubek pasih. Tapi pikulihne tu. Yén tenang ngubek pasih napi pikulihne. Jani kéné abate pancening. Ini lagi. Nah. Yan demen anake ngubek pasih pancening. Nggih. Dadua pikulih. Kalih pikulih. Oh. Ngubek pasih. Merta katekaning wisia. Ah, merta kalawaning racun. Racune malu pesu kok kéto merta. Racun medal dumun. Nggih, suba ane tulah ane Ida. Oh, Dalem Ketut buka jani. Pinaka natap-natap. Mapan ane malu dugas pesu racune uling di tengah pasih, ajiangan di Betara Siwa. Pang sing ja banyak, apa adane ajang racun. Ajang racun. Oh. Kawan punika Ida Betara Siwa. Mawinan belum pantahan Betara Siwa, boleh wong Betara Siwa. Nggih, betul. Yo, kasengguh Ida. Ah, Sang Hyang Nila Kanta. Sang Hyang Nila Kanta. Nggih. Jani di suba lantas pesu merta, to doma kin banyak. Tangian polih kabecikan kénten. Nang negara jani pan cening nolih ada mirip pemimpin kéto. Wah. Wani amangan wisia ngutamakan madya. Yan bani ada pemimpin ngalih. Ada bani pemimpinné, apa adané ngajeng racun. Racun. Kal ngedum banyak-banyak amat. Ada kéto. Durung panggih. Jani jeg sing ada, yan ada, itu persyaratan ada yang sing dadi pemimpin. Ada kénten. Ada yang jeg sirap cuma. Bah. Ah. Wah. Jeg mawibawa kapinanga saja kaluihang puri dini pan cening. Madaging, madaging Ratu. Yan suba puri mawibawa sinah ada Prabu ané mautama. Dut. Rara Betaran pan cening. Sané natak-nata mangkin. Ah. Jadi di suba lantas dadi pemimpin. Inggih. Yan ba dadi pemimpin, mimpin anak ya. Nggih. Oh. Mimpin carané. Mimpin anak jak liu pang ngelah raga dasar pang sing ulah-ulah dadi pemimpin. Banten ulah-ulahan dados pemimpin. Oh. Cén ané beneh kena dana, dana. Inggih. Cén ané beneh pelih, pelih. Yan suba kéto pamargaan pemimpiné jeg kadi rasa kaja, orang pan cening kaja buku banyak. Yan suba beneh pan cening nyalaang keutamaan dadi pemimpin, kaja dia orang kaja, buku banyak. Mapan kaja, orang kaja. Yan bidan, kaja. Yan bidan kelod orang kaja ke pemimpin buku kan banyak. Banyak. Dah, dah. Nah, itu suba dia ya kena banyak bidan. Ah. Pan cening? Inggih titiang. Mapan yadnya ané kagelarang olih Ida Betara Dalem jani lakar kamargiang. Nggih. Uling apa adané? Uling sabetén-betén kanti lantas jani suba kaluhur. Sekala kelawaning niskala ampun nunggal mangkin. Suba mamargi. Nggih. Jani pang ada ajak magaé, pang ada ajak ngaturang ayah. Kalau banyak, banyak-banyaké jani atak. Pang prasida ngayah. Pang prasida subakti ring Ida Betara Dalem. Ngoyang subakti ring Ida Betara Dalem. Inggih. Banggiang, banggiang titiang ngelurin banyak makasami. Jani pan cening lah juga ada ngelurin banyak. Inggih. Apa lakar ngatau? Sini. Anak-anak para panjak-panjak makejang di gel-gel. Jani suba cinayang baktiné. Ngaturang ayah ka puri. Yadiastun kena sing ngelah apa. Nah. Cina baktiné gaé jemak nang lén-lén. Wah, ini mirip ada banyak teka. Nah, ada apa, ada apa, ada apa. Nah, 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 suba teka. Rohang raga genah. Apa ya kabisané kaluwirané? Nah, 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 nah. Sajan-sajan lingsir. Oh. Joh, dan peliat nak lingsir. Hei, hei, hei. Oh. Ya. Asal betul, liu san matin, eh. Dija ya laku dadongné no. Yes. Alé dadong. Kaja tunian tepuk liwat. Ada ya nang kaja? Ada. Ya. Ayo tanya nih. Kalih. Kalih. Sing pang mana nih lah. Adi depang. Ini alé dadong ini. Wah. Patua nu éwér. Né bawayan. Aduh. Yan patua kéné, bawa pin kéné, bayu ngoto majujuk nak wangi ora. Gak lucu. Ngéngkén. Tongos juga. Terus. Ada jalur di nak dua dan ji. Ada orang kéweh di nak dua. Sing ada kéweh angin dadi nak dua. Ya, anak kéweh di dadi nak dua. Lah besik indria mati. Saka besik indria mati. Kuping malu bongol. Mati. Mata malu burem. Umur. Oh. Umur ngajak umur. Umurnya ngajak. Ngajak apa? Ngajak samur untuk umur. Oh, samur lihat umur. Apa tua? Yén tua. Sing ranang samur. Sing ranang samur. Oh, di nawang cicitaen tua. Nak wénten bacakan tua tu. Ragané malu nang tua yo nuturné tua. Kéngkén bacaan tua nak sidi nak tua cang ningahang. Milu cilen-len. Oh, milu negak. Kéné bo bantené. Yén dadi anak tua sing kéto. Yén dadi anak tua. Cara bisanya bo sangat ja paling, eh. Adi sangat paling né. Sangat ja paling di Bali. Kadén bo dadong ajak pulas pagawan. Mana punya ajak pulas? Ada kubak-kubak ilen gitu kenal. Lian itu. Dadong len. Yén moné tua nung dang. Ada. Ada apa? Yén ada ngidang. Yang ada. Ai. Né nak tua ni ada. Saya ingat kan tua ke ramah. Ada ramah ya nak tua. Yén suba tua apa ada sang. Nah, no, ané antos sang tua sing nun kauh ke sang. Mangkin ngayab ring Surya Pesaksi nggih. Nun kauh, iya. Nggih, raris. Terengkap Surya nun kauh lah. Yén suba tua ngantosang mati. Amur. Ha. Jani kadén pancening aluh jeg melak mati suud. Ané kéweh lakar nampedang preti sandana, ané kéweh lakar nampedang. Kéweh, kéweh namped. Sangkala uling jani pancening pelajin iba mati. Beh, mati sing melajah. Iya, yan sing pancening melajah mati benan pang sing merateng preti sandana. Wah, bener, di kalau narang liu nak melajah mati. Jangan sih, gitu. Tuh, udah dibagi-bagi, tuh, udah mati. Wah, jelen tuh sesolah. Tuh, gitu. Sangkala ora di mati dini, bodi tua, pancening pesu makejang. Pules kapah-kapah, tidak. Maksudnya pules kapah-kapah, di kéngkéné jam 1, mara nyak ngidem aja. Kéngkén. Kéngkén, bok-bok semengan mara nyak ngidem bin sada ajah. Dadi konyang ajah-ajah. Ah, tuh bos né dadi, né dadi takon. Apan yan suba tua maan pules jah-jah tu ba kanggo. Apan kal apa adané syarat ah, anggon pules dengan. Berarti tuman dong pules kanggo. Tuman dong pules ya, kal anggon pules dengan. Aluh kéto. Saget ba matunu sing taén. Ini pengayap nglantur ring Pertiwi. Pules dengan gitu. Oh. Nggih, mari. Bicara di tempatnya sing tahu. Bah. Bin kelih dong sing negak né. Enggak nah. Yén menahang. Nah. Wayan menahang. Nah. Yan kéné menegak terus sing alang selip menas itu. Bin kelih né medeneng ini jadi dong. Kelih sing engken. Nah, mula kéné sedotan iraga ngatur ayah. Nggih. Nah, enak mapan ada nabiatnya itu enggak kéné. Iya ngatur ayah. Apa kebiasaan gaé? Iya, ngudiang yan boya nak tua, tugasané tua, wah. Sa nyebit tali. Adi tali sebit sing benyah ya. Nak matakon. Ada yang jaga orang bisa, udah takon itu benyah sih. Iya, ada nak nyebit tali. Yang matakon, yang bisa orang bisa yang Angkal ya nak tua, ada gaé ngayah, gayah, gaé ané tua, Bang. Oh, ada beten, beten. Beten, beten. Oh. Nggih, Bang. Yang orang sakit, nek, nglantur pegeden. Ada kilo, ya dong, nguasané medor. Nggih, terus. Dong, dong, dong. Dong, dong, nguasané medor. Terus. Yané beten mal kopi apa, mal dono nyak man. Mama. Hah? Nah, yang juga gitu, yani. Mancan ya dun, mancan ya mancan. Gitu be, bol beno, baman ben. Beten beno, baman beno. Oh, ben kopi man, ben aqua, ben tuak, ben arak. Ya, juga gitu, ya. Ada infus ale. Ya, begitu, nya. Ah, ya, pokoknya angkat minum tu, ben tuak, ben arak, ben apa, ada teko tu ale si Dori, infus, Pak Haji. Ah. Ya, ada nak, Mang. Oh. Papan jani liu panjak-panjak ke pancening. Nah, betul, betul, betul. Oh, liu panjak kalau aja ngatur orang ayah, ya, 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 raga benar di jauh patut nih, kita pakai apa yang kita ada, Mak? Ring pati. Oh, masih apa, apa, apa. Ngirim ada, ngirim ada, banyak neka-neka, ben. Lanturang, lanturang, ayah-ayah, eh. Pang prasida puput yan nyan Ida Dalem. Sini dulu. Wah. Iki, iki, kok. Mas. Mas, halo, Pak. Pak. Sek bilang ané teka, takon jak ngelén-ngelén. Pak. Tapi, Pak. Wah! Tumbén maan ngaturang ayah kéné jeg gebrasang bayu, ah. Demen atiné kéto. Demen. Ané ngrana yang. Uduang tiban sing ngan kija. Béh. To nak mayasa adané. Mayasa kéné? Oh, wah. Mayasa. Sing kija-kija. Mapan sing kija-kija mayasa. Matapa adané to? Matapa. Oh. Kéné bodo mangigel kapah-kapah. Aget maan dadak-dadak yan sing itu sing payu kija. Dong ji dadakné dunia. Sing dunia. Maro. Maro. Oh. Ada nang telepon. Nah, tu boleh gelo, ya, dia ni dadak ni. Hah? Ini juga dia ada. Dwagung dangine. Iyolah, tunjungan jak noken, ya biasa. Ya, tuh, ini kok hidup. Sing payu mampir kamu nganggo ya. Oh, wah. Kan apa jalan hidup sing kena, Bon. Yan sing gitu. Jani segar ben manis sing tawang. Makanya ci harus bersyukur hari ini hari yang paling baik gitu. Jani ini. Oh. Jadi gitu. Ben manis sing tawang gelam teka. Tuh, wah gelam ke. Ini genduk gitu. Yan boya gelam cara jani kengken ngurus. Oh ya gelam sing dah ngurus apa tuh, gelam paling sing galak di gumi jak dua. Tuh paling bongah tuh. Jak dua paling bongah di gumi. Gelam kelawan mati. Oh, bah. Jak sing idang bang orang apa yan betul tuh. Yo. Tuh gimana tuh nyenang medendeng bah itu nyen. Lantas bekering nyenang. Wah. Tuh. Kewala sing kengken. Sing kengken. Swadarmane ngoyong duang tibane tu alih. Hikmahne alih. Hikmahne, oh, swadarma kata orang cang. Dulunya. Ada hikmahne ngoyong duang tiban sing kija-kija ngoyong ke jumah ben tengah ben sisi ben tengah ben sisi ben beling gulane. Dia tahu. Cuy kat emak kayak itu. Nah, ngeliat positif dan jiwa positif nih itu. Hah? Sing positif ling. Oh. Kok 7 bulan asal mangkin pengayah. Aduh. Oh. Majeng ring. Nah, kat mak kayak gitu. Pokoknya yang banyak itu intinya bersyukur. Ben bersyukur. Iya. Wah. Yang banyak gitu, asane jak segar wayunya tuh. Oh. Apa yang kau segar ora hidup. Hidup. Yang banyak onyot-onyot tuh. Tuh. Oh. Angkala jani nang larang yadnya hidup Betara Dalem. Nah. Larang yadnya pokok jani jag makejarang. Makejarang. Nyén sané makawan panjai nawang. Nyén ngawinang. Nih, boy ikan-ikan nih. Ida Arya Kepodubuh. Ané prasida ngijén wilayah ini. Oh. Ané apa adané ke di Tegal né, ané mentik tubuh né, mentik punyanyuh makanya. Yang sing atur duwé Ida, sing ada puri. Sing kayun Ida Betara Dalem lakar madep nata. Aja. Wah. Mapan ini mang keluarga sing dalam tubuh. Oh. Di sekat jani madep nata Ida Dalem. Sira Arya Kepodubuh magesehan. Sira Arya Kepodubuh. Oh, artinya ulian bango wilayah ne, mapan tu gumi ne pidaneng liu misi. Dik nyuh. Oh, punyanyuh. Oh. Tu Ida jani ka biseka magelar sira Arya Kepodubuh. Ya. Itu. Oh. Jani pang sida, jani jangkep Siwa kelawan Buddha. Nah. Jani Wayan lah tugasnya. Cang lah tugasnya. Oh. Cang lakar nyanggra dini Wayan lah tugasnya benang Ida Sang Praga Hyang Brahmana ditu ané mriki di negeri desa. Nah, bandana negara sing ada. Oh. Pang sida aja puput yadnyan Ida nunggal Siwa kelawan Buddha. Aja. Oh. Nah, saya ini datang. Nah, cang lakar nyanggra. Ah, cang lakar. Ida keng nawa kang titiang Ratu, Ratu Dalem Sidakarya. Mangkin duaning sampun sami antar pamargin yadnya durus. Durus, durus. Sira Dalem Sidakarya. Ngadan. Titiang sampun siaga, jagi nancah sapa medal dalem. Durus, durus, durus. Ring pakoleman sami. Makan pakoleman sami. Hei, mari. Ring tepasan sami, tepas guru mituka sami, pas, pas. Oke, oke. Jaya isin. Siti. Jit oh. Urut Madé Legam. Oh dong, béh bacanya dong. Pejati. Dhuwur ya, dhuwur di panggung. Dhuwur ngomongnya jauh. Bakas racing ada. Oh, zaman cok. Daunnya coba tekan daunnya. Halo, daun, daun. Néné tetek. Néné tadi yang siap. Udah siap tuh. Oh. Nyuh apa, né? Pak, sini apa? Oh, nak isi, nak lawan. Bak, nak bak dong. Jauh nak kenal. Bak gong dong. Sembilan. Tuh, makanan kok kilo. Tambah hijau. Hah? Tambah hijau. Saya ngelé aja, Mas. Tuh, ngantos minum. Buat ulun bébék. Ya, kebut. Ampun, tuh, ampun. Sana udah. Aduh, dia jangan. Ada dia. Dia jangan. Dia jangan. Oh, nih. Oh, bawa ulang. Baru kemarin datang. Apa? Suma sandal. Oh, Suma. 80.000 bagi. Berasa? Oh iya. CPA 500 itu kan bumi itu. Satu truk engkel. Sandra, awas lihat. Jangan injak telur. Sandra, awas lihat. Jangan minyak telur. Tapi boleh nah. Ayo, sedangnya ini dong. Iya, mama bawa apa itu? Oh, ampun, ampun, ampun. Ampun. Bom ngiring, dom, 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 lagu, jer. Iya. Sangat panas, soalnya. Duh, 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 dia. Saksiang penganyarané mangkin. Ya, paling bisa. Ya, paling bisa. Kita penganyarné bocah pikir tuh. Ya, boleh, silakan. Gila ya. Gila ya. Adi. I. Adi. Foto ke i. Adi. I. I. Dia nak dek bunga. Pun, kami tangan puyung. Nah, suba saksi ring Ida Betara Surya Raditya.